15 sierpnia wspominamy świętego Symplicjana, biskupa. Symplicjan żył w IV wieku w Mediolanie. Był prawdopodobnie od dzieciństwa chrześcijaninem utwierdzonym w wierze i dobrze wykształconym. W 374 roku Ambroży, który dopiero co stał się katechumenem, został wybrany na biskupa Mediolanu, a kapłan Symplicjan przygotowywał go do chrztu świętego. Jednak przez całe życie dyskretnie pomagał biskupowi Ambrożemu. Symplicjan katechizował też świętego Augustyna wkrótce po jego nawróceniu. Tak go wspomina w 8 Księdze Wyznań. Zesłałeś mi wówczas natchnienie, dzięki któremu uznałem, że należy udać się do Symplicjana. Wiedziałem, że jest to dobry, Twój sługa, jaśniejący Twoją łaską. Powiedziano mi też, że od wczesnej młodości był bezgranicznie Tobie oddany, a zdążył się już postarzeć. Sądziłem, że skoro tak długo kroczył po dobrej, przez Ciebie wyznaczonej drodze, musi być bardzo doświadczony i bardzo wiele wiedzieć. W tym się nie pomyliłem. Chciałem, aby Symplicjan duchem wniknął w moją udrękę i wytłumaczył, w jaki sposób, taki jak ja człowiek, mógłby stać się zdolny do kroczenia ową drogą Twoją. Odwiedziłem więc Symplicjana, będącego ojcem duchowym biskupa Ambrożego, jako ten, który łaski Bożej mu udzielił. Miłował go też Ambroży naprawdę, jak ojca. Opowiedziałem, jak się błąkam po bezdrożach. Gratulował mi Symplicjan, że natrafiłem także na takie pisma filozoficzne. Święty Ambroży i święty Augustyn nie są jedynymi, których katechizował święty Symplicjan. Jednakże imiona innych, których wprowadził do wspólnoty Kościoła, zatarły mroki historii. Święty Symplicjan znany jest jako wychowawca świętych chrześcijan. Gdy po 23 latach sprawowania posługi biskupiej 4 kwietnia 397 roku umierał święty Ambroży, przed śmiercią posługę biskupią przekazał kapłanowi Symplicjanowi. Powiedział: jest stary, ale dobry. Symplicjan biskupem Mediolanu był jedynie przez 4 lata. Zmarł około 401 roku. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy wspomnienie świętego Symplicjana biskupa, który słowem i przykładem przyczyniał się do dobra wiernych. Spraw, abyśmy doznawali skutków jego wstawiennictwa. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.